Pini nelitum dak hotel pule pudamde lana. Ronghanghem Hotel. Lasi kecho ason dopik, lasi nanglitum ta vang ra nanglitum ta me nangcho tame. Lake a-location ke konatlo pulo tangte Hidim Teron, Aro Dana Bridge adung, adukan ta de tovar rai matlo. Chow le choi ta dolo, momo le choi ta dolo, pukuri le choi ta dolo. Aphrangsi ke nelitum Him aplang le choi ta dolo. Lasi non nanglitum aphan me paklang lap le ya kecho aphan. Lapen jirpo atum ke kecho loklo, lasi ahokpet alam si chethan nang. Non labang ke, lake di. Him ke selam loklo. Non a-boss ke hala henlo. La keselam theknei abang lo, lake ahokpet atum lo. Kopima choi ta dolap lo je de. De neli ke othai abang ke achar abang othai pruprui si nangpaklang cholo. Lasi dak ke Meena Karbi a-hotel lo. Kecho kecharli chot kalilo. Tung president thik, dak vang thik anlo. Dak vangpo. Athema ko-ansi long bre labangso a puri kalilo puver nangkokpo. Lake 20 rupees pen de kata 3 piece longlo. Ho bang dukan chom tha 20 rupees pute plang ni veji. Cholongji. Lasi nanglitum sitame vang-o dak hanta chome sansan. Lasi kadokave friends atum sitame nanglitum labangso video pen kelang pen nanglitum jongsi kachini pen mane chongtung do pote nanglitum vang-o dak. Lasi nanglitum aphan labangso video paklang ke him bang chobom paklang lo free lo, lapen paklang pamelo, paklang lo free kali de kadokave tha. Lasi nanglitum vang-o mane puri kali puverpo. Chemesen mati. Chepaklang pon lingpo. Hotel ke tovar pi arai made ya. Hidim Teron kedam aro. Lake di him nangpi abang lo lake.